Emek Hobi kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda bu sevimli Heidi'yi çalışacağız. Çok da benzediğini düşünüyorum. Sizin de fikirlerinizi almak isterim. Bunu yorumlarda belirtirseniz bundan mutluluk duyarım. Başı rahatlıkla hareket edebiliyor. Bu da çok kolay. Bu bebeğimizde herkes rahatlıkla örebilecek arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Tasarımı tamamen kendime ait. Diz kapakları bakın arkadaşlar, çok farklı bir şekilde yaptım. Bu da çok güzel oldu. Öncelikle videonun birinci bölümde başından başlayacağız. Peruğunu yapacağız arkadaşlar ama takmayacağız. Daha sonra kafayı vücutla birleştirdikten sonra peruğu takacağız ama nasıl peruk kafaya yerleşiyor onu birinci bölümde göstereceğim arkadaşlar. Malzeme listesini videonun açıklama kısmında altta daha fazlası diye bir yer var. Oraya tıkladığınızda orada bütün ayrıntısıyla göstereceğim. Orada belirteceğim. Öncelikle iki tip tığ kullandım. Biri 2 numara, biri 1,75 numara. Keçe kullanacağız. Dudaklarına keçe kullanacağız. Böyle pembe ve kırmızı keçe kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Yapıştırıcı olarak kumaş yapıştırıcı ve ayrıca bir de böyle yapıştırıcı var. Bunu saç için kullanacağım. Bunu da dudağındaki keçeye yapıştırmak için kullanacağım. Göz olarak 12 milim göz kullanacağız. Arkadaşlar boyu 30 santim oldu. Bakın tam 30 santim. İkinci bölümde kolları ve bacaklarını yetişirse, video uzun olmasa bedenini öreceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Sihirli halka ile başlayalım. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. Uçları birleştirdikten sonra işaretimi buraya yerleştiriyorum. Şimdi her sık iğneye çift batıyorum 6 kere. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 6 kez bir sık iğne ve arttırma şeklinde örüyorum. Bir sık iğne, bir arttırmayla bu sırayı da bitiriyorum. Şimdi 2 sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 6 kez 2 sık iğne, bir arttırma.
2 sık iğne bir artırma sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi 3 sık iğne bir artırma. Yine 6 kez. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir artırma 6 kez yaptım. Şimdi 4 sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar 6 kez 4 sık iğne bir artırma. Şimdi 5 sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir artırma. Şimdi 6 sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir arttırma. Şimdi 6 sık iğne bir arttırma yaptım 6 kez. Şimdi 7 sık iğne bir arttırma. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma. Şimdi 8 sık iğne bir arttırma. Sıra sonuna kadar 8 sık iğne bir arttırma. Şimdi 8 sık iğne bir arttırma yaptım 6 kez. 9 sık iğne bir arttırma. Altı kez 9 sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra arkadaşlar toplamda 66 tane sık iğnemiz oluyor. 66 tane sık iğne 7 sıra örelim, sonra görüşelim. Şimdi 7 sıra 66 tane sık iğne ördüm ve 1,75 numara olan tığıma burada geçiyorum. Şimdi 23 tane sık iğne örüyorum. Sıkıca. ...23 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane eksiltiyorum. Bu ikinci eksiltmem. 4 tane sık iğne örüyorum.
Bu üçüncü eksiltmem. 4 tane sık iğne. Bir tane eksiltiyorum. Bakın arkadaşlar, toplamda sayalım, 23 sık iğneden sonra 4 tane eksiltmiş olacağız. Birincisi, ikincisi 3 ve 4. Tamam. Şimdi 23 tane sık iğne örüyorum. Sıkıca iğne. Ve 23.'yü örüyorum. İşaretimi koydum. Toplamda 62 tane sık iğnem oldu. 2 sıra yine bu tığımızla 2 sıra örelim. Sonra görüşelim. Şimdi 2 sıra 62 tane sık iğne ördüm. Yine aynı tığımla devam ediyorum. 25 tane sık iğne örüyorum. Bir tane ördüm. ...25 tane sık iğne ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ve bu battığım sık iğneyi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne ördüm. Yine 2 tane zincir. 1, 2 tane atlayıp 2 sık iğne üçüncüye batıyorum. Ve battığımda sayıyorum. Toplamda 25 tane, yani bu battığımı da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 25 tane sık iğne örüyorum buraya kadar. Ve 25.'yi örüp işaretimi araya koyuyorum. Şimdi bundan sonra normal tığıma geçebilirim artık. 2 numara tığa geçiyorum. Artık bundan sonra bu tığla örüyoruz. Şimdi 17 tane sık iğne öreceğim.
Bir tane ördüm, bakın işaretimi koyduktan sonra. On 17 sık iğne ördüm. Bir tane artırıyorum. İki tane sık iğne. Bir tane arttırıyorum. 4 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne ördüm. Boşluğa 2 tane sık iğne örüyorum. Ve devam ediyorum. 8 tane sık iğne öreceğim. Bakın şu boşluktan sonra buradaki sık iğneyi de batıyorum. İkincisi 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne ördükten sonra bakın bu aradaki buradaki boşluğa yine iki tane iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra 4 tane sık iğne örüyorum. Bakın bir tane ördüm. Boşluğa 2 tane battım. Bir tane sık iğne ördüm. 2, 3, 4. Şimdi bir tane artırıyorum. Dört sık iğneden sonra bir tane artırıyorum. 2 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, bir tane daha artırıyorum. 2 sık iğneden sonra boşluğa 2 tane sık iğne, sonra 4 tane sık iğne bir artırma, 2 sık iğne bir artırma. Şimdi 17 tane sık iğne örüyorum. On altı yaptım. Şimdi 19 tane sık iğne örüyorum. 19 tane sık iğne ördüm. Şimdi artırmalar yapıyorum. Bir tane artırıyorum. 19 sık iğneden sonra bir tane artırdım. 2 sık iğne ördüm. Bakın 2 sık iğne yaptım.
Bir tane artırıyorum. 2 sık iğne. Bir tane artırıyorum. Toplamda 10 kez arttırmış olacağız. 2 sık iğne. Bir tane artırıyorum. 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 2 sık iğne. Bir tane arttırma. 2 sık iğne. Bir tane arttırma. Şimdi sayalım. Toplamda 10 tane arttırmış olacağız. Arttırmalarımız belli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş. Şimdi 2 sık iğne, bir tane artırma yapıyorum. Son artırma. Şimdi bundan sonra devam ediyorum. 19 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi toplamda arttırmalardan sonra 76 tane sık iğnem oldu. 5 sıra 76 sık iğne örelim. Sonra görüşelim arkadaşlar. 5 sıra 76 sık iğne ördüm ve gözleri de taktım. Şimdi gözün beyaz kısmını işleyeceğiz. Bakın böyle bu şekilde. Burada bir tane bakın sık iğne, bir tane sık iğne kalıyor. Bu sık iğnenin hemen sağ tarafından batıyorum. Buradan bu şekilde işliyorum. Ama önce oraya tutkal sürmem lazım. Böyle bir tutkal sürüyorum arkadaşlar. Bunun üstüne bu şeffaf bir tutkal. Bakın şuraya denk getiriyorum. Şöyle büküyorum.
Şimdi tekrar bu battığım yere geliyorum. İlk battığım yere şimdi gözleri taktım. Eksiltmeler yapacağım arkadaşlar. 19 tane sık iğne örelim. On dokuz sık iğne örelim. 19 sık iğne ördüm. Şimdi eksiltme yapıyorum. Bir eksiltme, 2 sık iğne. Bir eksiltme, 2 tane sık iğne. Bir eksiltme, 2 sık iğne. 10 kez bu şekilde yapalım. Bir eksiltme, 2 sık iğne. Bir eksiltme, 2 sık iğne 10 kez yaptım ve bakın eksiltmeyle bitti. Şimdi 19 sık iğne örüyorum. 19 19'uncuya işaretimi koyuyorum. Şimdi burayı tekrar edelim. 19 sık iğne ördüm.
Bir eksilttim. 2 sık iğne 10 kez yaptım. Sonra 19 sık iğne ile bu sırayı bitirdim. Şimdi 17 sık iğne, 17 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. İki tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. İki tane eksiltmiş oldum. 20 tane sık iğne örüyorum. Yirmi tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. İki tane sık iğne. Bir eksilttim. İki sık iğne. Şimdi bir tane daha eksiltiyorum. 17 tane sık iğne örüyorum sonra. Bir tane ördüm. Şimdi bu sırada bir tane eksiltiyorum. 8 tane sık iğne örüyorum. Sekiz sık iğneden sonra bir tane eksiltiyorum. Tekrar 8 sık iğne, bir eksiltme yapıyorum. 6 kez 8 sık iğne, bir eksiltme, sıra sonuna kadar 6 kez. Şimdi toplamda 55 sık iğnem oldu. Bu sırada 7 sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne, bir eksiltme, 7 sık iğne, bir eksiltme yaptım. Sonra bir tane sık iğne ördüm. Yani bir sık iğne ile bitirdim. Şimdi 6 sık iğne, bir eksiltme,
Yine sıra sonuna kadar 6 kez 6 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyorum. Toplamda 43 sık iğnemiz olacak. 6 sık iğne, bir eksiltme yaptım. Bakın, sıra sonuna geldim. Bir tane sık iğne ile bitirdim. Toplamda 43 sık iğnem oldu. Şimdi 5 sık iğne, bir eksiltme. 5 sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar yine 5 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyoruz. Ve 37 toplamda sık iğnemiz oluyor. 5 sık iğne, bir eksiltme, 6 kez yaptım ve bir sık iğne ile bitiriyorum. Toplamda 37 sık iğnemiz olmuştu. Şimdi 4 sık iğne, bir eksiltme. Yine sıra sonuna kadar 4 sık iğne, bir eksiltme yapalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne, bir eksiltme ördüm. Bakın, bir tane sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum ve toplamda 31 sık iğnem oldu. Şimdi 3 sık iğne, bir eksiltme. Yine sıra sonuna kadar 3 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyoruz. Şimdi 3 sık iğne, bir eksiltme yaptım 6 kez ve bir sık iğne ile bu sırayı da bitiriyorum. Toplamda 25 tane sık iğnem oldu. Şimdi artık burada elyaf dolduralım. Nasıl dolduracağımızı da size ayrıntısıyla göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, yanaklar, tepesi sıkıca doldurdum. Şimdi şu kısımda birazcık boşluk olacak. Şöyle diyelim. Şöyle burada boyun yapacağımız için arkadaşlar, burada birazcık boşluk oluşturacağız bu kısımda. Şöyle elimizi ittiğimiz zaman burada bir boşluk olsun. Buralar sıkı sıkı doldu. Her tarafı sıkı sıkı doldurduk. Şimdi 2 sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. Yine sıra sonuna kadar 2 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bu sırayı bitirelim. 2 sık iğne, bir eksiltme, 6 kez yaptım ve bir sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Toplamda 19 tane sık iğnem oldu. Şimdi burada farklı eksilteceğiz. 4 sık iğne, bir eksiltme. 1 2 3 4, bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir
2, 3, 4, bir tane eksiltiyorum. 3 kez 4 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyorum bu sırayı. Üç kez eksilttim ve bir sık iğne ile bitiriyorum. Toplamda 16 tane sık iğnem oldu. 16 sık iğne, 9 sıra örelim, sonra görüşelim. Şimdi 9 sıra 16 sık iğne ördüm. 3 sık iğne, bir eksiltme. Ve bir sık iğne ile bitiriyorum. 3 kez 3 sık iğne, bir eksiltme şeklinde ördüm. Şimdi 2 sık iğne, bir eksiltme. Yine 3 kez 2 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi artık hepsini eksiltiyorum. Bakın, bir tane eksiltme, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi. 5 kez eksiltmiş oldum. Bir zincir ve ipimizi artık koparıyoruz ve uzunca koparıyoruz biraz. Şimdi göz işleyeceğiz. Bakın 4 kat ipimiz var. Bir tanesini çıkartıyoruz. 3 katıyla göz işliyoruz.
İpi biraz böyle esnetelim. Buradan bakın böyle aşağıya doğru indiriyorum. Bu ipi birbirine bağlayıp içerisine yerleştiriyorum. Diğer gözü işleyeceğim. Şimdi kaş işleyeceğiz arkadaşlar. Bakın yine 3 kat iple işliyorum. 4 kat bir tanesini çıkart. Şimdi bakın şuradan başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, 4. Şurası. Yukarıdan herhangi bir yerden batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4.
Şimdi alt çukur oluşturacağız. Şu bir tane sık iğne, bakın bunun hizasından alttan sayıyorum. 1 2 3, şu 3, şuradan. Şimdi buradan da aynı şekilde bir tane, bakın bu hizadan sayıyorum. Burası, şurası. Şimdi bu taraftan bir yerden çıkıyorum. Batıyorum. Ve bunun altından tekrar batıyorum, bakın buraya. Bunu birazcık çektim. Tekrar bakın bu alt kısmından, bunun da altından batıyorum. Yine bu battığım yere, aşağıdan battığım yere bu şekilde hafifçe çekiyorum. Çok değil. Yine bakın üstten batıyorum ve arka taraftan yine ilk battığım yere batıyorum. Buradan çıkıyorum yine. Böyle birazcık az çukuru oluşturduk. Bunu çok çekmiyoruz. Çok da çukur yapmıyoruz. Bu şekilde yeterli. Çok çukur yapmayalım. Hafif şöyle çekelim. Biraz belirginleşsin. Şöyle azıcık belirginleşsin. Sonra bunu birbirine bağlayıp içerisine yerleştirelim. Şimdi bakın, keçeyle şuradan başlayalım. Bakın. Alt çukuru verdiğimiz yerden, bir önceki yerden şöyle keçeyi biraz şöyle uzun tutalım. Sonra şekil vereceğiz arkadaşlar. Kısa olmasın, uzun olsun. Keserek şekil vereceğiz. Şuraya işaretimi koyuyorum. Şimdi oradan başlayacağım kesmeye. Bakın şuradan. Şimdi bakın bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Ama birazcık kısaltmam gerekiyor. Bakın şöyle. Şöyle yaptığım zaman bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3'ün 6 burada duracak. Ama bu keçeyi ben birazcık şu kısımda bırakmak istiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 4, şurası 5. Şuraya kadar olsun. Keçeyi alttan kısaltacağım. Şimdi kumaş yapıştırıcısıyla yapıştırıyorum. Şimdi kulağını işliyoruz. Bakın yüzü çok sevimli oldu.
Şu kiprik hizasından sayıyorum alttaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şurası ve onun hizasından altından sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 şu kısım burun altındaki hizadan şöyle. Şimdi arkadan herhangi bir yerden atıyorum. Şu hiza altıncıdan üç tane peş peşe DC, bir HDC, yarım trabzan yani bir tane sık iğne yaptım. Şimdi peronu öreceğiz ama peronu yerleştirmeyeceğiz. Vücudunu bitirip boynunu yerleştirdikten sonra peronu yerleştireceğiz. 23 zincir çekelim. 23 zincir çektim. İkinci zincirden itibaren 22 tane sık iğne örelim. Sırasını buraya kadar 22 tane sık iğne örelim. 22 tane sık iğne ördüm. 23 zincirin üzerine. Şimdi şu ipi biraz alttan yürüteceğim. Şöyle yukarı alıyorum. Bir zincirle dönüyorum. Dönerken hep bir zincirle dönüyoruz. Bakın ikinci bir zincir çektim ve ilk sık iğneden arka lobdan yine 22 tane sık iğne öreceğim. Arka lobdan 22 tane sık iğne örüyoruz. Bir zincir çekip tekrar 22 tane arka lobdan örerek devam ediyoruz. Ta ki 30 sıra olana kadar. 30 sıra olduktan sonra görüşelim. 30 sıra 22 sık iğne ördüm. Şimdi burada bakın 15 tane zincir çekelim. ...15 tane zincir çektim. Şimdi karşısıyla buradan tam uç noktayla birleştiriyorum. Şimdi bakın buradan aralarından sık iğneler örüyorum.
bu uzun çubukların aralarından sık iğneler örüyorum. Bakın bir tane ördüm. Ucu birleştirdikten sonra şimdi bakın buraya örüyorum ikincisi. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 15 tane bakın böyle sık iğne ördüm. 15 tane sık iğne örüyorum. Zincirin üzerine 15 tane sık iğne ördüm. Şimdi her gördüğüm sık iğneye batıyorum. 15 tane zincir üzeri. Şimdi 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ve 31. Şimdi bakın 31'i ördükten sonra 31 buraya geldim. 31 burada işaretimi koyuyorum. Buraya işaretimi koyuyorum. Şimdi bir sıra daha 31 sık iğne örüyoruz. Bir sıra daha 31 sık iğne örelim. 2 sıra 31 sık iğne ördüm. Şimdi 3 sık iğne, bir eksiltme, sıra sonuna kadar bu şekilde 6 kez eksilteceğiz. 3 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyoruz bu sırayı. Sıra sonuna geldim. Bakın 3 sık iğne, bir eksiltme, 6 kez yaptım ve bir sık iğne ile bitiriyorum bu sırayı. Şimdi 2 sık iğne, bir eksiltme, 1 2 bir tane eksiltiyorum. Yine sıra sonuna kadar 2 sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyoruz. Sıra sonuna geldim. 2 sık iğne, bir eksiltme yaptım ve bir sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi bir sık iğne, bir eksiltme, yine 6 kez ve bir sık iğne ile bitiriyoruz. Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir eksiltme ve bir sık iğne ile bitiriyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme, sıra sonuna kadar ördüm ve bir sık iğne ile bu sırayı da bitiriyorum. Bir sık iğne, bir eksiltme, sıra sonuna kadar yaptım ve bir sık iğne ile bitirdim. Şimdi buradan artık ipimi kopardım. Bakın bundan sonra iğne ile atlayarak burayı kapatacağız. Şimdi bakın burada dıştaki şimdi saçlarını öreceğiz. Buradan başlayacağız arkadaşlar. Buraya ip takıp başlıyorum. ...32 zincir çekelim. 32 zincir çektim. İkinci zincirden itibaren 31 tane sık iğne örelim. 31 sık iğne ördüm. Yanındaki zincire batıyorum. Şimdi
Bir tane daha bundan yapıyorum. Şimdi ikincisini de yaptım. Yine buradaki bakın zincire batıyorum. Zincirin tek olan yerleri var burada. Diğer kısmı kullanmıştık. Şimdi 12 tane sık iğne örelim. On iki tane sık iğnenin üzerine 11 tane sık iğne örüyorum. Bundan arkadaşlar 4 tane yapacağız. Şimdi bir tanesini yaptım. Yine aynı şekilde zincire batıyorum. Yine 12 tane zincir ve üzerine 11 tane sık iğne. Bir tanesini yaptım. Bundan 4 adet yapıyoruz. 12 zincir üzerine 12 tane sık iğne ördüm ve 4 adet yaptım. Şimdi bakın ve sık iğne buradaki zincire de battım arkadaşlar. Şimdi buradan bakın 1 2 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar bu tarafa da 4 tane yine 12 zincir üzerine 11 tane böyle sık iğne yapalım. Bundan bu tarafa da 4 tane yapıyoruz. 12 zincir üzerine 11 tane sık iğne bu tarafa da yaptım. Şimdi bakın buraya da buradan burada yaptığımız gibi iki parça aynısından buraya da yapıyoruz. Yani 32 zincirin üzerine 31 tane sık iğne, 2 tane, 2 parça buraya da yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz saçı. Böyle de güzel ama ben saçın daha çok hacimli olmasını istediğim için buralara tekrar zincir çekip üzerine yani 32 zincir çekip 31 sık iğne yaptım zincirin üzerine. Nasıl yapıldığını size gösteriyorum. Siz isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz hacimli olmasını istiyorsanız benim gibi de yapabilirsiniz. 2 tane örmüştük. 32 zincirin üzerine 31 sık iğne. Üçüncüsünü yaptım ve nereye batacağımı gösteriyorum. Bakın burada batacağınız yerler arkadaşlar buralar. Buradaki sık iğnelere batıyorum. Bakın buradaki direklere denk geliyor. Bakın buralar. Buradaki sık iğnelere batıyorum. Tekrar 32 zincir 31 tane sık iğne yine görünüyor arkadaşlar. Bakın buralara batarak devam ediyorum. Peruğumuz hazır arkadaşlar. Peruğu kafaya nasıl yerleştireceğimizi gösterdim ve arkasını bakın ördüm. Çok da güzel oluyor böyle bukle bukle.
Bunları da kaç tane yaptığımızı şuradan sayarak göstereyim arkadaşlar. Önce 2 tane yapmıştık. Şimdi ondan sonra sayalım. 2 taneden sonra da sayalım. Burayı önce 2 tane örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane. Arkadaşlar önce bu yapıştırıcıyla tabanı yerleştiriyoruz, yapıştırıyoruz. Yani yapıştırıcıyı sürüyoruz. Tabanı, bu yaptığımız tabanı önce buralara kadar her tarafına sürüyoruz. Kahkülleri kalsın. Onları sonra kaldırıp tek tek böyle yapıştırıcıyı altından sürüp yapıştıracağız. Bu şekli vereceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Sonra da bu iple bakın şuralardan gizli dikiş yapalım. Ve hatta arkadaşlar buraya gizli dikiş yaptıktan sonra şuradan ve şuradan da iğneyle iplikle tutturalım. Artık peruğumuzu çıkartabiliriz. Vücudu bitirdikten sonra kafayı yerleştireceğiz. Sonra peruğumuzu takacağız arkadaşlar.